No, porco schifo! Ti avevo appena smutato, porco! Come ci sei arrivato esattamente tu lì? Sono qua, sono qua, fra, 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 dove vai? Sali, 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 cosa io non vedo niente, io ti vedo fluttuare nell'aria, sali cosa? Ora muori da quei due bot, oddio più o meno, guarda, perché Burgi ha i miei piedini in cantina? Cringe... Questa è un po' cringe... Molto fetish... Non i miei piedi, piede, il piede, piedino di in acciaio inox con resina... Ti riferisci al tuo piede come ino? No, vabbè, io ti sbrego il cranio... Porco schifo, non mi fare spawnare, adesso mi segna che sono morto ma non mi fare spawnare... Peppe fetish, be like... Oh no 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 no... J.P. Nooo... E' evidente il nome è quello... In i miei piedi su Marenkamp... Nooo... Mi dissocio... Mi dissocio tantissimo da questa affermazione... Penso che... Beh, così è cheating... Non lo so, mi ricorda una mia conoscenza... Te l'ho scritto, Dio perché... Dove me l'ha scritto che non vedo niente? Su Discord? Non lo sei credibile... Non lo sei credibile... Oddio... Che fumor... Non so si... Non lo sei venuto... Ah sono io... ok... Questo è perfetto raga... E' perfetto Se non è questa mi incazzo Lo fanno tutte Eh, che c***o Scusami eh, però Non serve così E' ovvio che Allora scusa Un materasso Sì, capisco Sì Ho scritto male condomignolo Madre lì? C***o Perché? Mamma mia, stavo guardando cosa stai direndo Carlo Lo so cos'è ma stavo dicendo Eh beh, Pino la lavattrice Giovanni Giorgio Aspetta My name is Giovanni Giorgio But everybody calls me Giorgio Giorgio